Sio poa, mi nitabaki salama tu. Twende. Sio poa, mi nitabaki salama. Baki. Sio poa, mi nitabaki salama tu. Noma sana. Nani alikukosea by the way? Ilikuwa just inspiration. Inspiration. Yeah. Kutoka wapi? Wewe ama beshte? Beshte, beshte, alafu pia ma movie nini. Ehe. So mtu akabaki salama. Tabidi tu sasa. Tafanyaje sasa? Karibu sana by the way. How you doing? Shukuru niko fiti. Ehe. I thank God. Yes, eh? Kitambo sana tulionana mwaka moja miaka mbili. Ah, mbili bana. Miaka mbili Kitambo imeisha. kidogo, eh. Pesa ni nzuri by the way. Uonekane siku hizi naona uko fiti. Sina pesa bana. Vitu Napigwa umevaa ngeta kama vitu mimi bado za pesa nateseka. hapa hivi nikiona mapatcall, nikiona watch, miwani, unakaa tu pesa. Nakaa pesa. Siri ni gani? Asante, asante. Siri ni gani? Siri ni maombi. Siri ni maombi. Anyway, eh, hii ni kazi yako ulifanya miaka mbili tatu imepita ama mbili. Nitabaki Ni sala tatu, ni tatu. miaka tatu. Yeah. Eh, na umesema ni mambo mengi watu wanapitia. Exactly. Tuko na youths wengi wako pale nje eh, na ndipo nikabana baiga ebakorera sana mm. kobaye bwanchani Yeah. wancho moto mapema kwenye mama mapema to the plan eh goso kwenye matara kora research ngira kwanera bamura baiga Sometimes tusichukulie chances sana. Eh, ni vizuri unafanya kitu kama umejipanga na in case imetokea Mungu akusaidie, maybe challenges ziko but itabidi tuishi, lazima tuishi. Eh, so kama imetokea imekuwa hivyo, vumilia, tusonge mbele. Eh, mambo mengine yataendelea tu. Mungu ana bless. Gusi music Yeah. kiangalia sahii unafanya bongo kitu gani kakuita pale bongo inspiration ikatokea wapi Tuseme tu kuna sound yenye unasikia uko perfect nayo. ehe Pia wakati maybe unafanya una record ama unaandika haufikirii sana, yani ina flow tu. So pia as a Gusii artist pia hata kama nafanya the Swahili vibe najaribu pia kuchanganya Kikisii ndani moja mbili nini, yani lazima nirudishe mkono nyumbani, you get? All right. Eh, lazima you, I'm the son of the soil. Ehe. Yeah. So lazima mkono irudi. Kuna mtu alikuinspire ufanye hii e, urban bongo ama ulikaa tu ukafikiria mimi nikifanya mziki nikisi urban but ikuwe na bongo pia? Okay. Mimi before nianze usanii I had an inspiration from a guy Barnaba, if you know that guy. Barnaba Classic eh? Yeah, nilikuwa namfuatiliaga From sana. Tanzania. Yeah. Ehe. So that guy amenimold mimi kukuwa msanii but sasa lazima nikuwe mimi. So mimi kukuwa medali, mimi ni Mkisii, natoka Kisii. Ehe. So naweza pita kwa afro vibes nini bongo, lakini there is a time inafika una feel like Kuna kitu nafaa ufanye. kuna kitu nafaa nifanye. Ehe. Eh, lazima pia niambie watu wa nyumbani mli raise kijana, Ehe. kijana anafanya kazi fiti hapa nje. Yes. Eh, so lazima pia nione venye naweza reach hawa watu hapa nje niwaambie I'm also from home and I'm doing ABCD. Alright. Yeah. So mziki wa Kisii sahi una grow sana. Yeah. Rate ya kugrow iko juu. Yeah. Lakini Kisii kuna wivu mingi. Sometimes nini inaileta? Nimeleta wasanii hapa wawili watatu wananiambia Kisii hatupendani. Ni ukweli wasanii wa Kisii hampendani? Mimi sichukii mtu. Ehe. Na mimi najua watu wananipenda juu nimetoa ngoma juzi Ehe. na watu wamenisupport. Ehe. So nashukuru. Sijaona mtu yeyote amekuwa na negative Yes. minds ama thoughts. But kama wako mimi sijajua, lakini maybe kama maybe yeye amekosewa, lakini mimi niko sawa kwa saizi. Sijakosana na mtu yeyote, na kama nimekosea mtu pole sana. Ni kitu gani inaweza fanya usifanye collab na msanii? Chemistry ya sound. But sioni reason. Maana unajua usanii hii art, tuseme mtu amejitolea, ameanza kukua msanii. Huyu ni mtu anatoa pesa yake, anaenda studio, ana shoot. Ehe. So huwezi sema mtu ni lazy. Ehe. But there is a time inafika, una feel mimi na wewe tunaweza fanya ngoma, but haitakuwa na chemistry kabisa. So ni better to take some time, tujaribu kuunda chemistry, then tutarudi baadaye. Si lazima tumepanga leo tufanye leo. That is why hata mimi kuomba collab, si lazima. Mimi sijakuwa star wa kusema nitaomba collab. Mimi ndo naomba collab. So nikifeel niko mahali hii chemistry yangu inaweza make sense na a certain artist, na mcheki tu namwambia naona tufanye ABCD. Alafu mimi namtumia idea niko nayo, akisikia iko sawa, fuka nayo. Nimekuja niko na pesa mingi sana. Niko na pesa, kila kitu naweza book mahali nataka. Producer unataka kufanya naye kazi naweza muavoid. Lakini mistari yangu iko down. But hiyo mstari iko down, nataka tufanye nayo kazi. Nimekulipa kama medali, tufanye kazi. Pesa niko nayo, lakini chemistry yangu ukifeel iko down, si ndio? Hapo utafanyaje? Eh, inakuwa ni vizuri kujikubali because hata mimi siko perfect. But kama una feel tunataka tufanye kitu na maybe we can help. Pia unajua most of the kuna kitu huwa wanasahau. Producers wa muziki ni wasanii wakali sana. Hatari sana. So tunaweza decide tuna remake maybe hizo lyrics, melodies ama whatever. Ngoma i sound vile inafaa juu umetoa pesa. Maybe umenilipa ama umelipa studio, na plan unaenda kulipa director pia. So tunajaribu to make something yenye maybe mtu akisikiza asemi mtu alienda ku waste time kwa studio. So I guess akiwa ready tunasaidiana ABCD juu pia mimi naweza kuwa niko na idea lakini kwake haisound vizuri, ataniambia hapa tungefanya hivi na hivi itakuwa noma zaidi. So tunaenda na moja. Gusii Music out of 10. Unairank wapi? Gusii Music out of 10. Sasa tuko 8. 8. Tuko sawa. Why not 10? Huh? Mbona si 10? Si 10 kwa sababu, What are we lacking? Na tunafaa tufanye nini? Kenye tumekuwa tukilack ni medali. Sasa nimekuja ku feel the 2% yenye imebaki hapa. So tunaelekea 10 sasa. So medali haijakuwa. Mbona medali haijakuwa basi? Sijakuaga sasa ndo nimekuja. Mbona hujakuwa? Reason ilikuwa gani? Oh, by the way nimekuwa shule. Yeah, I'm done with campus. Sasa nimekuja mzuka moto moto. So ndo umerudi Kenya sasa. Ndo nimerudi Kisii. Nimekuwa Kenya. Economy nakupelekaje? Unajua sasa si shule. Aliomba tu kwa kiroma bodi simu kama tenga hapo ninga. Kwa tenga kuna fikiri hivyo. Kasongo. Twende, twende, twende. Sai life ikoje by the way? Tunashukuru Mungu. Ni ngumu lakini tunajaribu tu mali tunaweza. Siwezi complain sana because nimeamka, nimekula, nimeoga, nimekuja hapa. So nikicomplain sana itakuwa na naingilia kazi ya Mungu. So Maybe alikuwa amedecide medali leo itakuwa ABCD na siwezi pinga. Boni ngano wakira maki simu tenga kurambe kira 500 gapo. Hata simu yangu anaweza kosa kuchukua. Hawezi. Juko nyumbani? Juko nyumbani sahi. Otherwise, kati ya production ya audio na video, Kisii, ni gani sasa inafanya kazi nzuri? Video inafanya kazi nzuri. Audio pia inafanya kazi nzuri, just that I guess pia producers wanalemewa na kazi. Kwa As in, nini? kazi ni nyingi to a point, hawezi pata enough time kufanya hiyo ngoma isound perfect. Alafu pia wasanii tuko na pressure sana. Yaani ukisha record leo, Unaitaka kesho. by kesho jioni, wewe bana hujanitumia ngoma vipi mzee? So I guess wanafanya kazi nzuri. Producers wanajituma sana by the way. Mnasikianga hits zinatoka day in day out, ngoma zinatoka. So they wanajaribu. Siwezi sema wako vibaya but Again, video pia wanapiga sana. Kitu unaweza fanya wewe kama msanii medali, usifanye kazi na producer. Kitu ya kwanza ni gani? Umeenda studio? Studio iko sawa, lakini huwezi fanya kazi na producer. Kitu ya kwanza ni gani? Mimi haina haja niende nifanye feel vibaya, nimefika huko sijafanya kazi. Afadhali nisiende. So wakati naenda kufanya ngoma, but sijasema producer anafanya kazi mbaya. Mtu kudecide kukuwa producer na anafanya ngoma inatoka, means at least he knows something was he doing? So kenye anafanya, anajaribu sana. So maybe mimi nisikize sound zenye amefanya, nisikize sound selection yake. Unajua kila producer ako na taste yake. Hata tukipiga hapa hivi Afrobeat, huyu apige A, producer A, producer B apige. Haziwezi sound the same hata kama nimewatumia maybe voice note ya idea same. Haziwezi fanana. So unasikizanga sound selection pia. Vibe ya producer mkiwa studio. Unajua usanii pia haitaki hard feelings. Ukiwa studio vibe. Acha kukaa hapo, msanii amekuja, kuna lyrics. Simama kwa mic, piga verse yako. Imba. Umemaliza na kutumia ngoma. Ni vizuri mnakuwa na hiyo chemistry fulani, like hapo umechoma. Ungefanya hivi ingekuwa fit. Maybe producer anaweza kusaidia hata kufanya harmonies. By the way, mimi hata kuna nyimbo zingine producer ananisaidia kufanya harmonies. Juu nikifanya naweza jifanyia zote but kuna vile haziwezi sound. Yeah, so I guess sound selection. Right. So wasanii kuna complain imekuwa sana Kisii. Gani? Wanasema sana unafanya kazi na producer at the same time hii kazi ikikuja si kazi unapenda. So umeongelea kitu ya pressure. Pressure sometimes ndio inafanya producer asikuwe na time ya kufanya hiyo kazi kwa vizuri. Unajua producer pia ni mtu. So ukimpea pressure at the same time inaweza kuwa hafeel vibe yenye wewe unafanya. Unajua ni mtu. Ni kama wewe kama Wiza talichi ngoma chini sio kategara yako kwa. Hiyo ni reality. Yes. Tusiishi kwa denial juu mimi kama Medali naweza kuwa ngoma yangu imebamba watu out of 10. Imebamba watu 6. Au 4 wanashangaa huyu jamaa anafanya nini. I feel kabisa. So to a point pia producer anataka pesa. So atakufanyia just because maybe he needs money. Na maybe atafanya sound hivyo, maybe ha feel vibe yako. But ukifeel hii kitu haiko sawa, si ngumu just to reach out umwambie mimi na feel ABCD haiko sawa. Acha tufanye kazi nyingine. Ama hapo ungefanya ABCD. Unajua pia wasanii ni vizuri una understand something about production. Ndio unajua hapa maybe dynamic inge sound hivi na hivi ingekuwa kali zaidi. So nampigia tu nampea kama idea. Pia usiende kama uko na ubaya sana. Wewe unaweza kuwa umefeel vibaya lakini venye unaitoa nje na mata sana. Na So enda kitu na upole mwambie ABCD ungefanya hivi uko sawa. Na kitu unaweza fanya by the way umeshoot video. Lakini video kui-release ikuwe kazi ni gani? Kui-release as in? Umeshoot video, video imeisha. Niko nayo. Imekuwa edited uko nayo. Lakini uangalie video useme mimi sitaipost it. Sitaiweka YouTube, sitaiweka mahali. Ni kitu gani ya kwanza? Msanii anaweza changanyikiwa. Video inaweza kuwa ni kali mpaka kwa zile za Hii inaweza toa alafu sina marketing strategy. Alafu niko na video kali alafu itagonga hapa views kidogo na iendi mahali. So hiyo ina happening, ni challenge sana kwa wasanii wengi. Msanii anajituma afanye kitu quality lakini hajapata venye anaweza market amefanya. So inakuwa pia ni issue nyingine. Right, sana. So sahi by the way, Kisii County our governor alifungua studio. Ilikuwa inaitwa G Records. Unaifahamu? Nilisikiaga Ama hiyo story, ulisikia? but nilisikiaga. Ulisikiaga. Hiyo studio umejaribu kufuatilia uone kama inafanya kazi? Ai. Hapana. Na studio iko. Mbona wasanii mwendi huko? Najua. Kama kitu ni ya government. By the way, ukiona mtu hajaenda kutafuta hiyo kitu, jua hakuna inspiration, hakuna kitu inamvuruta kwenda huko. So I guess maybe marketing yao ndio ilikuwa na issue ama generally tuseme mimi sina information yoyote kuhusu hiyo studio. Nilisikiaga tu kuna studio ya government Na ilifunguliwa? Na ilifunguliwa, ilikuwa launched lakini that time ilikuwa launched sikukuwa around na tangu nirudi sijaisikia story nyingine. Hakuna msanii yeyote hata ni rafiki yangu ashaiongelea about studio ya government ya Kisii County, I don't know. Sijawahi because kila msanii mwenye nasikia anatafuta pesa ya kwenda studio. So most probably maybe kuna issue yenye inafanya wasanii hao waende kwa hiyo studio. Hakuwezi kosa juu ingekuwa maybe wanarekodiwa na price yenye ni fair. Wangekuwa wanaenda but unaweza fanyiwa price fair. But maybe kazi ya kufurahisha so mimi siwezi jua. So, but maybe nikitoka hapa, Unaitafuta. I make a follow up. Nijue reason ni nini wasanii hawataki kuenda kufanya kazi huko. Kuna kitu inaitwa talanta mashinani. Kuna vile kila county naona ukienda pale Machakos, kuna vile kuna boost, ukienda pale Homa Bay kuna vile kuna boost, ukienda pale Kisumu kuna boost, ukienda Nairobi unaona wajamaa wanajituma. Kisii County kuna vile imewasaidia kama wasanii. Maybe sijui lakini maybe Mbona hujui? Sijui juu Ama maybe ufuatilie. sijakuwa vigorous sana kujua about wasanii na talanta mashinani. But ama ndo maana nimekuja hapa sasa nazijua naenda kuulizia but sina copy. Na kama iko, naitafuta sana in fact. Hata mimi niko mashinani pia mimi nataka nisaidie. Sasa ukiangalia industry, kitu gani inaweza fanya quit music? Quit music. I guess some kind of hypocrisy. Yaani mtu atabehave ni kama anakupenda lakini hakupendi. Na sometimes wasanii tujue rafiki yako si fan wako. First time uli notice unaweza kuwa msanii ilikuwa lini? By the way, nili notice naweza kuwa msanii nikiwa I think class 7 8. Class But, 7 8. Inspiration sasa ilikuja kuanza kupanda pole pole. Wakati nilipataga Mark. Yes? Yeah, Mark. Walikuwa wanaimba na jamaa fulani anaitwa Twiga Boy, kama unaweza kuwa unamjua ni msanii wa Kisii. Twiga. Twiga Boy. Twiga Boy namjua. Hizo enzi wakitolea Gekiandiete ngachi konyuoma eh, Ntare koba omosasiroti. Hizo enzi sasa. Ehe. So I feel like Ehe. ma nijaribu. Ehe. Ngarate nteme. Ehe. So I tried. Sasa unajua nilikuwa na try nilikuwa peke yangu ndo nisichome. Naogopa sana watu kusikia nikichoma. Sasa sitaki. So Sasa siku moja, ukajaribu? nikajaribu hapo hivi nikipiga ngoma zao. Sasa siku moja walikuwa naimba kwa nyumba, mimi niko hapo nawasikizia tu, ehe, wanafanya hivi. Ehe. Wamemaliza vitu hivi kuandika wimbo, nimeshika yote. Sasa after Twiga ameenda, nikapigia Mark nikamwambia, nikampigia hiyo hiyo ngoma amekuwa akiandika. Ehe. Mwanzo mwisho. Ehe. Sasa hapo lakini jamani niamini bado najua bado niko shule sasa nashangaa huyu maybe ana ni shobo tu hakuna. Yaani ulikuwa down in short. Alikuwa anaona uko chini. Si alikuwa anaona. Hakuamini yani anaona sasa uwezi. Si alikuwa anaona niko down. Nilikuwa down by the way. Nilikuwa down. Ehe. Sana. So I guess nikiwa high school, so hapo nilikuwa napata time maybe preps, nikiwa free na jaribu nini, kuna system napiga pale nasikia ngoma za msanii. Nikiweka hapo najua nimeshika lyrics mwanzo mwisho. Yes. So hiyo kuzoea kuimba, so ilikuja nilikuwa nimeanza kuandika mashairi. Ehe. Nilikuwa inspired na my father, anaandikanga mashairi pia sana. So nikajiuliza si mashairi pia ni melodies. Mbona nisijaribu kuandika ngoma? Ehe. So I came home nikapata jamaa Ni fulani. kama namjua anaitwaje? Anaitwa Mr. Kenneth Makori. Makori. Yeah. Msanii sana. So nikakuja pale nikajaribu. Namuelewa sana. Tushafanya Nikajaribu, naye lakini mambo bado fulani. naogopa. Ehe. But ikafika there is a friend of mine. Ehe. So alikuwa anaenda kurekodi nyimbo yake. Walikuwa wasanii wawili. Ehe. But huyu jamaa alikuwa anasikianga nikiimba nyimbo za watu, so alikuwa ananiaminia vibaya sana. Ehe. Unajua tuko huko chini chini tunaaminiana huko kijijini vibaya sana. Ehe. So akaniambia niko na beat hapa, tunataka tuende kurecord. Tuimbe. Sasa nikasikiza nikasema hapa naweza pita vibaya. Ehe. Nikaandikanga lines. Ehe. Hiyo ngoma ni kali. Ehe. Lakini sitaki uicheze. Inaitwaje? Ni kali sana. Inaitwaje? Ni kali sana. Siichezi inaitwaje? Nitakwambia nyuma ya kamera. Siichezi inaitwaje? So tulirekodi hiyo ngoma. Ehe. So utaki tujue ngoma. Nilikuwa form 2 hiyo time. Ehe. By the way, Mark ndo alinipeleka studio. Ilikuwa mwaka gani hiyo? Ilikuwa I think 2017. 2017. 2017, yeah. Ehe. So ilikuwa Sunday. Ehe. Nimehepa nyumbani juu akijua naenda studio hapo ni kifo. Hapo unanyongwa. Lakini sasa Mark alikuwa town. Ehe. Sasa yeye nilikuwa nimemwambia nimempanga mapema tunakuja sasa. Tunaingia studio. Sasa mimi niko tu na fare by the way. Ehe. Transport peke yake hakunifikisha na kunirudisha. Ehe. So tulifika tukaua sana, tulirudi na hiyo ngoma tulitesa. Noma. So from there sasa ukaanza muziki. Kutoka hapo I guess ndo nilianza anza pia. Nikapatanga sessions zingine pia tulikuwa tunaenda tunaandika, tuna vibe, so nikaanza kuzoea pole pole. So the worst ever mtu kitu mbaya mtu ashikwambia concerning na muziki ilikuwa gani? Worst experience. Worst Kento kile mtu experience. ateteke bepi. Kaligire liwata na atikira no muziki uyu ngire kiarenga. Ni mentality tu watu wako nayo about music. Si ati ni mtu ameniambia hiyo iko in general. Sijaambiwa kitu yenye naweza niuma mpaka niache usanii. Bado. Maybe inakuja, but kuna hiyo mentality tu watu wako nayo general, like maybe muziki, mtu akifanya muziki it'll be A B C D. Sitaki kuziongelea but wako na negative thoughts about music. The best achievement ushapata kutoka kwa muziki? Achievement. Niko na certificates kadhaa. So I'm happy for that. Nilikuwa Vihiga by the way, walikuwa na Vihiga extravaganza. Nilimaliza nikiwa position 3. Kwa finals. So niko na hizo certs pia, niko achievements ziko kadhaa kadhaa, nimeandikia wasanii, nimekula kakitu. Na hiyo maisha So ya campus unaandika pia. sana. Kuandika saa hii niko na nyimbo karibu. Ningekuwa na simu yangu hapa ningekupitishia tu hivi kwa notebook. Ehe. Itakimbia hivi for 2 minutes haijafika chini. Kuna msanii anaitwa Smart Killer. Unamjua? Namjua. Mmesoma na yeye? Kabisa. Aliniambia pale Maseno hakuna mtu amtoi. Nikamuuliza medali yuko pale. Yeah. Si mambo yangu. Akasemaje? Si mambo yangu, ni mambo yake. Alisema medali pale bado. Vipi? Ukweli uongo? Ni vizuri msanii kujiamini. But the reality acha ionge. Sasa ni ukweli Unajua, hata uongo. mimi najiamini. Unajua, acha nikwambie, alikuwa huku. Akasema pale Maseno, yeye ndiye kusema. Nikamuuliza kuna kijana anaitwa Medali. Akaniambia Medali yuko lakini kuna vile mimi ni hatari. Medali yuko hapa siku ya leo. Pale Maseno Sasa kati yako mimi na Smart nakwambia Killer. the baddest by the way. Wewe ni baddest. Hata ukimuita hapo saa hii sasa kuja ongee, atakwambia bro. So sasa hiyo umemaliza mambo na shule? Yeah, yeah. So nani amebaki pale? Hakuna smart killer, hakuna medali. So nani ako pale shuleni Eh, Maseno anapiga? kuna kazi, hakuna mtu by the way. Hakuna mtu. Wako lakini Ehe. hakuna mtu kidogo. Hakuna mtu. Alright. Noma sana. 20 chisangere cha marogoba. Boniga eratuka kwa tore bagaria bene konyora omusani gocha ko muziki boniga. The best advice ora mwenereri. Asikuwe na mbio sana. Asikuwe na mbio. Eh, usikuwe na expectations mingi because unaweza kuwa na feel kuna mtu anafaa kukusaidia but unafaa ukumbuke si right yako. Yeah. So just kuwa patient, ongea na watu vizuri. Hiyo ndio kitu naweza mwambia. Just kuwa positive, kuwa mtu mzuri. Ongea na watu. Utaishi na watu vizuri. Right. Yeah. Mark Afrika yuko ndani ya mjengo mwancho mutegereri ga iganta getetura Halo. toswe na warobonsi na igwa kuruka nga kopa kopa. Kompa, not si kopa, eh bana. Ni kompa. Unafanyaje? Komba, wewe? komba. Kompa. Sielewi, unajua alikuwa na tweng kwa hiyo ngoma. Eh. Siku understand. So ndio umeniambia sahi. Anyway. Acha twengi naongelewa hivyo by the way. Inagonga hivyo. Inamaanisha nini? Kompa ni sound ya muziki Ehe. yenye ni synth. Ehe. Ukisikia kitu inacheza hiyo instrument inaitwa synth. Yeah. So iko vigorous to some point yenye mtu ana dance nayo nini. Ehe. So ikifikanga hapo unachachisha kidogo ndo watu wa dance. Mbona So kuna hiyo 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 kitu inaweza kuwa umefuse in any kind of music Ehe. but ikifika that section anaingiza hiyo komba vibe ndani. Alright. Yeah. Mbona kuna vixen kwako kwako hakuna vixen? Atajua mwenyewe sasa. Noma sana. Noma sana. Anaitwa Mark Afrika ama Africana. Kirato kwana. Eh. Inakuwaje? Iko salama. Ehe. Mungu anasaidia. Ehe. Ndiyo. Vipi wewe na medali kakutana? Huyu ndugu yangu huyu. Ndugu yako? Ndugu yangu. Kubwa mdogo? Ono mwana omoke. Nteono kero batete bisio. Eh. Kabaja si ancestor. Ehe. Rochire. Ache go tap some blessings. Anaye ancestor. Ninja ancestor. Ni ancestor ya igoro igoro. Ose ancestor ya katikati. Eh, ancestor ebono. Ni Eh, goro- ancestor. Ni ancestor. Ni ancestor. Igo ni ndugu yao. Ekero kumwa maitenga medali na maitokotera kurunga gari. Kama familia ilikuwaje? Ni ngumu kidogo kwa Ehe. sababu unajua ikaiga stokinerete gusii. Ehe, gusia We ito. don't regard music at all at all. Yes. Yani muziki tari gentora ati imonto ati enegas. So it was very hard for himself and for myself. Lakini arena bako testify. Have been very supportive to him. Yes. Very supportive. Nchirate yo mwatebete ngosi mwatemete ko mwa discouragement yo muziki oyo. Discouragement chinyinge. Ehe. Chinyinge by the way. Ehe. Ekera akorete amatemo aya form 4. Ehe. Agaita kuji university. Ehe. Ebantebeti Eh. umeponea. Eh. Omwana oyo are gocha kobataeta. Eh. Amagoso naya. Naye tukumukania emiziki Ehe. aigukunya kumusupport. Ehe. So Aha. hata I'm proud of him. Ehe. Alinifanyia haki pia. Ehe. So So maswali kama mengi angekosa kupita mi mzigo ni yangu. ingekuwa kesi. Sana sana. At the end of the day, ekero boni go kwanira magana ye talent. Ni matero muibuli ore. Mstra muibuli. No muyuli. Kero kwana magana ye talent. Boni kama ibuli mbare okunyora nga at the same time bago bago bakwa bana gose bagwita bana moyo. Yeah. Bana bwachi talent. Ninkiora bakwanire. Ono obuya CBC achire. Abera ache gokonya to explain ebintu binde. Because my gaga by the way. Tari rahisi talent no tware ng'ani naki ekero ore ekenyoro ime nabeta gokonya. Una iga me am happy. Wamura bagwakera Harambee Stars kwarire bairwebe. Bari buya. Talent yakorire yabakonya. Agosuka bose milioni Lakini 5 kwa omanyete, account. Mtu abwata kina Henry Mongoose. Ehe. Omupira ngaiyo bairete. Yes. Bono maete bintu nabio bikware gotebi. Babanyandika mayoro. Yes, Aba minyoki. Ehe. You see? Yes. Talent nobwata ere chieto Ehe. sawa nduri gokana. Ehe. Lakini the setting ya sore is the problem. Right, buya sana gaiga. Ritangana yakwe manyete ngana bokori ko gotera gusana bogotera. Ilikuwa lini? Nchetebe nkare. Sasa sisi sasa mimi nilikuwa pia naimba wimbo za Diamond. Kare kie Kale nikiwa class 5 that's 2007. 207. 2007. Aliore 5. 5 class 5. Yeah. Ehe. Class 5. Alikuwa metera bora alikuwa gotera. Gotera matera ya bantu. Ya bantu. First time uliingia studio ilikuwa lini? First time niingia studio it was 6 years ago. 7 years ago. How was the experience? Ilikuwa mzuri, niliandikiwa lines juu mwenye tuliimba naye alikuwa ashaingia studio. So mi nilikuwa na ile studio flight. Studio hakina kitu. Inakaaje? Eh. Ngikire mali. Ate ya bona etoende aetara igura una narikire iga. Eh. Oh ayole safe. Tugaika gari Aha. andu maete Nyasaye naye nomuya. Yes. Ande ngatara ande ngamutara bono. Chire ne chiae lakini andu bado ngamuta Ukamutara. ngamutara. Urobono nikaanza kujitrain nao kuandika. Mm. So ukiangalia sasa muziki wa Kisii out of 10 unaipatia how much? Ona mbuyole. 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 What are we lacking? Eh, bono iga. Ehe. By the way, egento tolageti in Kisii Ehe. PR. Eh? PR. Ehe. Mm. Unajua Kisii ukifanya PR inakuwa personal. Hakuna shida. You see, eh, hiyo personal Ehe. ni mzuri. Ehe. Ukiangalia Watanzania PR ndio inawafanya wanauza hata kuliko Wakenya. Mm. Sasa we must be mature sisi kama wasanii tuwe mature, tujue wakati mtu ako serious na wakati mtu ako PR. Ujue nikiongelea Wiza bado nakuuza hata kama nakuongelea vibaya bado nakuuza as much as nataka kujiuza bado nakuuza unaona so if we get to understand that like vile amesema maisha ya online isikupe pressure tafadhali. Ikae ni online. Yes. Ama ngana online abe online Online. nabo turamwencha nere bono iga toma online bobe pi Yes. lakini no toisaranse nere atogoseka tukoma online warorire so egento ki tutagete tutagete kwende traffic to our page maybe so if we start doing that omosiki oito ogusinga ogenda ore koba omokari koboi bwa abageni Woniga ekero tugukwana mang'ana ya branding ase omosani. Ekero koigwa ta branding. What's branding kwa msanii? Branding inche naende nabo ndanyeroke packaging aye omosani noimanyete aye ning'o naki okwebogori in private and in public lakini mono mono in public Ehe. Omosani goika omanyena naki abanto obwate bakoroku fans nki okoba feed naende nki otari koba feed you get Yes. ebinto mbire okobisa ebinde mbire okora ki. Bono iga nabo ndatebe inche omanyete tingocha show onye tindi goakana 50,000 Aha. lakini omanyete chini ya tent nikikujiwa na hiyo hata 10k hata 5k nae Unaenda. naenda. Yes. Lakini huku nje unatengeneza jina. Ehe. Unakuwa strong kwa Kwa ground. Kwa ground. Ehe. Lakini sasa unajua kuna processes mingi hapa katikati. Wewe unaelewa. Lakini sasa hiyo inatengeneza brand yako inakuwa strong. Why? Ehe. Hiyo branding yenye unataka ikuwe strong. Ehe. Si ati umeweka hivyo over you mode. No. Yes. There are people who want to work with you. Ndio maana unaona people wenye wako kwa city they are living better than us. Why? Juu when you brand yourself vizuri hivyo, unajibeba vizuri, unaweka clean content, unakuwa mtu kama tunajua Wiza, tunamjua because anafanya clean content. Unapata there are many endorsements unapata. Ukiangalia saa hii wasanii wa Kisii wenye wameenda Nairobi ni wengi. Culture wako wapi sasa? Wako Nairobi, kila mtu ako Wanafanya- Nairobi. Mbona wameenda Nairobi? Sielewi. Ujui? Unga. Unga. Kisii nani So angempa? Kisii hakuna unga. Unga sasa huku Kisii market ni ndogo. Yes. Huko ukienda you broaden your basis. Unaona huko. So they are getting a lot of endorsements. Na what they are doing is exactly the same thing they were doing here. So ni vizuri pia to think outside. All right. In reality ekero tokwana magana branding, Mwankwano ya mode ni mjaman akona resort. Na mubole tingi sometimes otali kwera basane bagusichi shows. Akanta binga too much availability. Msanii mwenye naita ako hapa kila siku. Ni ukweli ni uongo? Ni ukweli. Ndio. Kwa sababu mimi mbona nilipe kuona Wiza akiperform Na Wiza unamuonanga? tunakuanga naye hapa kila siku. Mimi napenda sana Mansango. Mansango huwezi mpata rahisi. Hakuna siku. Ndio maana na si ati hayuko. Ako? Ako. Na so akiweka show watu watakuja kuona ni kama aliendanga Nairobi, amekuja you get. So mtu ako eager kulipia hiyo show hata kama ni hiyo dhao aenda aone Mansango. Lakini sasa nikiweka show naita msanii mwenye tunapatana naye hapo kwa street hapa town daily, mtu kama mimi. Mimi ni mtu wa biashara. Utanikuta hapa ndi market igari nongo samusa chianga. So ogoteba bono Mark gaki oria okooni chianga maate aria, bono tingocha kogenda maate aria ase akooni imorore. Ehe. You see, bono eyio nere ekoba eproblem. Buya sana gaiga. Medali Classic. Yes, sir. Ekero togosuka bosio, siku esi Medali 01. Why 01? I'm the first medal around. Okay. So hakuna wengine. Maybe kama watakuja Ehe. watachukua zero tu kuendelea. So sasa ukiangalia muziki wa Kisii una grow sana. Yeah. Eh, na si watu wengi wanaimba bongo. Watu wanafanya local music. Hii kitu ya kuvuta mali, si ndio? Mbona ukaamua sasa cha mimi nifanye bongo pekee? Kikisii kwe ndogo. By the way, unapotea ukisema nafanya bongo pekee. Hujapata hujapata the taste of other tracks. Yes. Ai ai ai. Ngoma zako najua zote. But most eh, Un, un, unajua Swahili ni mingi, unyama ni mwingi. unajua zenye zenye nimetoa. Ehe. So kuna zingine hazijatoka. Eh, Huwezi amini. Ehe. Spika zenu zitaungua hapa zote. Alright, So, eh. naweza sema Ehe. sisi Kisii tuko na wasanii wana feed content enough. Yes. As in kutoka asubuhi mpaka jioni unaweza decide nacheza ngoma ya moja moja Ehe. kila msanii Ehe. jioni itafika kama hazijaisha. Wasanii ni wengi Mhm. na wanafanya kazi sana. Mhm. So mimi nilikuwa na mentality like Oyonsparo, Mhm. Oyonji Munizo Mhm. wamepiga muziki, ngoma imeshika baya sana ground. Mhm. But sasa mimi naweza fanya Mkisii mwenye anaishi majuu Mhm. asikize hii kitu. Mhm. Naweza fanya Mtanzania mwenye hajui Kikisii Asikize. asikize hii ngoma, Ehe. asikize pati ya Kikisii Ehe. juu kuna Kiswahili hapo mbele. Hapo mbele. Unapata? Yes. Na kupiga Kizungu, Ehe. kupiga Kiswahili na kupiga Kikisii in the same line. Ehe. Like the first line ilikuwa inasema sijali you know I got you baby, muda kidogo ntuwale bisomoni sichoke na vimandazi baby, numanyete botaka tiboli kegomi. Unapata ni Kizungu, Kiswahili, Kikisii in the same line. Ehe. So unaangalia pia marketing strategy. Yes. Maybe sijui mtu mwenye naweza naweza uzia hii muziki. Mhm. If I can do this, au wenye wamekwanga wakinisikiza wanajua Kiswahili, still watanisikiza na watasikia hii Kikisii Mhm. watu wa nyumbani watanisikiza juu kuna Kikisii Ehe. and at least wata feel like tuko na somebody mwenye anaturepresent hapa nje Okay. so na show love nyumbani Ehe. at the same time nauza sound yangu Uya sana. Yeah. So kuruboni ga by the way atabiringa kuna project mingi sana. Yeah. Mwaka inakaribia kuisha. Pande yako umejipangaje kama msanii? ah, mwaka ndo inaanza man. Mwaka ndio inaanza pande yako. mwaka ndo imeanza upande wangu By the Ehe. way, hii mwaka Ehe. wana release ngoma ni gani Mhm. nime release Ehe. So Mark umekuwa Yes, sir. nje ya muziki for the longest time. Kigi yako begete isiko. Nche enamwete Mhm. mbe writer Mhm. ya muziki tu Unaandika. so bono jamaa abasanii anaandika sana by the way. wasanii bali muri Anafikiria school hata mnaona nywele inakaa Ndio maana kwenye hii. eh bono upcoming artist in fact kwanza nimbwate off omusanii onde bwensi omusubati Ehe. taeta ogotera okuya what break okuya Yaani ulibunire nkoro. Ang'ichere. Yes. Morosi buya Ehe. atakuja kunishukuru baadaye Ehe. so nche namwete Ehe. I got a professional way but because I love music I love art naandika Apart from music, yeah. kitu unafanya yenye mtu ajui ni gani? Mimi ni daktari Daktari. e, nimefanya pharmacy Ehe. so hiyo ndio biashara nafanya Ni mboga utamanda sindani. yes. Eh. Medali. Yes, sir. Sasa ukiacha muziki, kitu unaweza fanya apart from muziki, ukiweka muziki kando. Medali si msanii sasa. I'm an interior designer by the way Interior designer. nimefanya ni interior architect by the way kama wenye hawajui interior design ni nini Eh. so kuchora plan za nyumba nini landscaping that is what I do Ehe. si eti hata kama nikiacha usanii still I'm doing hata kama nafanya usanii because Ehe. man must live Hiyo ni kitu yenye iko ndani yako. hiyo ndio kitu imenipeleka campus Ehe. hiyo ndio kitu nimesoma Ehe. so lazima nitafute ugali nikule kidogo Ehe. nipate sauti ya kui Ya kuimba. Yeah. Ndio kazi inakuwa safi tena zaidi. So sasa ukijiangalia miaka mbili iko mbele, unajiona wapi? okay sijafikiria miaka mbili but Tukifika hiyo miaka mbili niko na sasa. bright future Bright future. Okay. muziki Ehe. maisha pia Ehe. Mark, Yes sir. so umefanya ngoma ni moja. Kuna Si moja. Okay, ngoma tumeona sahi sasa yenye imekuleta ni hii, si ndio? Kuna zingine. So uko na plan ya kuwa kwa industry for the longest time ama umekuja kidogo Na, tuchokoze na, ndio na, utoroke? na, na, I'm not be- mi siendi kukua kwa industry nchetindi musani nchetindi gokora busani Ehe. lakini bono agoteina naki Ehe. ekero kwabeire ancestor Ehe. you bless the young ones Eh. So I want to bless this gentleman. Ehe. Alafu ndio nimwachie So baraka. hiyo ilikuwa blessing. Eh, ilikuwa blessing. Nari kumotwera amate. Ehe. So ebinto binde mbire otobwata. Ehe. Twamwete tiga tokore ebinto mbibere bitato iga. Rwao bono omote ikora iga ya kanyuma ache maya bono maete kero kwarerire eka egechuchu engoko ekorera Egechuchu, egegoika egekonge. asegete Gietachera. gietachera. Ehe. Eh. So wakorire. Bono iga kware otwara ribaga rigokwana na abasani ba Gusii mbare bategerete abange sana ngi orabatebie. Abasani ba Gusii mbuya more ritang'ani. Ehe. To embrace PR. PR is everything in this art. Ehe. Ekero okorora omonto agogokwanera bobe, maybe onye moetaine. Yes. Lakini onye tari monto moetaine, aye manya maybe egento eki agokora is going to benefit him and yourself too. Ehe. To embrace egento eki gekoroku PR. Eh? Ehe. Ekero omonto agokora PR, naende rende ekero ogokora PR gwatebia omonto naki, tiga tokore 1 2 3 things. Eh? Ehe. Eki na egento egetang'ani. Yes. Egento kende gia kabere, tiga toche amo. Ekero ekero nkorigereria ochimega ekero nagategereire omuziki 207 ochimega. Bongo walikuwa na Kigoma All Stars. Yes. Nkintu toratwarire Gusii All Stars. Ehe. Totware egento gete kegotoreta amo. Unity. Ehe. So that tutiga gotenda naki bono omonto okonyora medali osokirie amatera abere abeire viral bono bono obeire kimogoro. Obeire star. Eh, abeire star bono omera amagonchera ari. Ehe. Eh, kamonto kagochi komonchera igo omotebia kwana ne ne Kwana ne manager gao. Manager. Ehe. Oraru chiri bwa hamsini buna kodwa agoteba. Ehe. So tujaribu kushikana mkono, alafu tuunde unity, tukam pamoja, tuunde kitu hata kama chama. Yes. Tunatengeneza shows zetu sisi wenyewe, tunazipromote. We Ehe. have TikTokers. Yes. Wana promote hizo shows. Ehe. Tunafanya hata show. Niliona kuna watu walianza hapa kutengeneza sijui hapa ni whatever, hapa ni festival. Ehe. Na ilikuwa Gusii Urban mzuri. Fest. Yes. It was doing good. So mi nilikuwa naona kama kitu kama hiyo ilikuwa mzuri, if they could have embraced it, ingekuwa mzuri sana kwa wasanii wa huku Kisii, because ilikuwa inawaleta pamoja, wale wenye hawana kakitu wanapata kakitu. At least tupata a living. Mtu akiingia kwa usanii kama mimi nilikuwa frustrated mpaka nikaacha. Ehe. Ndio maana medali nilifurahia akisema Ehe. upcoming mwenye anakuja Ehe. punguza mbio. Punguza mbio. Don't expect magic to happen. Ehe. There is no magic that is going to happen. Ehe. You have to sacrifice, put in a lot of work, ndio vitu ziende mbele. Kitu ya muhimu sana, Ehe. we embrace PR, Ehe. tupendane, tusapotiane. Matamu. Kero tokobwata kwa gase elio mwelio. Yes. Moterete mwensi. Abana abamo. Bono matamu eye. Matamu ngi. Nina Kerubongo. Venye venye unaweza Kerubo. Eh, Kuna mrembo geta yuko mgusi. kutoka wapi? Mwana mu kabisa. Wanani sasa? Tochaka koira personal. Tochaka koira personal. Wacha tuelewane jamani, tuelewane jamani. Sina ubaya, nimeuliza. Eh, isikuwe personal. Kerubo ni Ndio nani? Nimekuambia Eh. art Eh. you, it, ni kuwa creative. tu. Ehe. Tungesema hata kuambuka, you get? Yes. Si ati kuambuka ako kuna venye no. Eh. It's just a kisi word yenye unatafuta yenye itaingia kwa hizo lines. Ehe. Na ulikuwa unaimbia mtoto mkisasa. So hakuna experience hapa Hakuna experience. mpaka ai. Ni creativity. Okay, anyway. Ehe. Hii si wimbo yenye iko limited tu Kerubo. Ehe. Ni vile wakati unaandika ngoma Ehe. lazima utarhyme, you know? Ehe. Kerubo mwana korubo songo. Sasa hiyo o o o. Nilikuwa natafuta rhyming. Sasa singeweka kuambuka. Ehe. Kuna zinaitwaje? Silabi mingi. Ehe. Silabi nyingi, I mean. Walimu wanaelewa hiyo mambo. Ehe. Kama uelewi utajua tu. Yes. As in mapigo yenye unapiga kwa lips before ufike mwisho wa chord. Ehe. Fuata chords wakati unaandika. So I felt like Kerubo pia ni jina tamu. Kuna wasichana warembo wanaitwa Kerubo hapo nje wengi. By the way, salute to all Kerubos. I love you all. Na wasichana wote wa Bosongo. Yes. This song is for you. Hata msichana wangu mdogo anaitwa Kerubo. Eh, that's the point. Eh? Alafu kijana alikuja na verse 1 hapo. Ehe. By then nikiandika hiyo Sikia ngoma, mbona noma? Eh. niliandika verse ilikataa. Ilikataa. As in niliandika ndio. Ukaandika ngoma yote verse 2 ikakataa. Niliandika nilikuwa naandika verse. Ehe. Make sense. Eh. Ah, nikampigia nikamwambia bana. Kuja. Mimi hapa hivi nimechoma. Eh. Kuna verse moja kali. Ya pili. Verse 2 inauma nje. Tuma Yes. voice note. Nikatuma voice note. Ehe. Dakika sufuri. Sufuri hapo akaniambia ndo hiki. Haya. For the first time by the way, wasanii wenyewe watero kuu na ichezanga sana inaitwa Matamu Medali pamoja na Maka Africana gose Afrik nechi ndugu. Hivyo talanta ipo nyumbani. No msomo by the way no mundu wa mashairi sana. Noma sana. Namjua anapiga sana. Sana. Mkimfikia msalimie sana, mwambie Wiz Crown amemsalimia. Mungu nimekupa Namba moja. na Marekani kwangu wewe ndo visa. Omo baby tosaberwe kanisa Kanisa. naye Eh, eh, aya matamu tena aya sio haramu yaya tindi mutamu naye baba Mere vieka. Nere. Anyway, Ambeyemo, Eh. ikominemo. Eh, noma sana. Pale mtandaoni wakitaka hiyo ngoma wanaipata vipi? Iko YouTube at Ismedali. Ehe, Yeah, Ismedali. Ismedali. Yeah. Ngana yo mwali uratoricha sama shibiki boni gawa tegerete neriye. Akitimbua tikende na watai more support. Ehe. My new song is out. Ehe. Na more support yuko kuweka in fact. Mwende rekoni kwa support I'm having trouble kutoa ngoma but hiyo trouble ikiisha nikiwaletea moja nashukuru pia mimi mmepata kuenjoy so I expect pia mni support. I request in fact. I don't expect that. Ehe. Yeah, so napenda vile mmenipenda this time. Ehe. Ngoma inafanya vizuri. Yes. TikTokers pia thank you very much kwa kila mtu mwenye ameturn out kunisupport na appreciate sana. Mwaka Africana. Yes. Umesema muziki hautakuwa sana lakini utakuwa pale nyuma kwa Omuntu utunzi. otagete ogotera Ehe, andiki ehe. mochorere egento ekiya Ehe. komoni onto roche omomura orabire Ehe, Eh, bono mbuyare, mbuyare. obeire Mbuyare. Eh, bono From the grace. bono buna abeire iga Ehe. naende oyo ndotaete tingotangasa Ehe. yaya togokorana bono oyo nakwane ekiagera nancha nkwane arorire Eh, bono aba amashabiki a Gusii mono ngosupport more abasani ba Gusii sana Yes. naende buna TikTok yacha iga it is amazing by the way. Yes. Eh, gotera na intu buna twarelease it, it is doing great by the way. Thank you very much. Within one day tukahit 1,000 views. Ehe. Is amazing. So thank you very much. Mwendelee kusupport muziki wa Kisii, muziki wa Kisii uguro mpaka oetanie manga nesameta. Turochire? Eh. Nanda abasani ba Gusii twanchane gaki. Twanchane. Mbare bone gabategerete ni maete. Combination ino mwesi ni maete kurunga bategerete. Eh. Pange salute. Acha nipige salute kwa Kerubo, Ehe. Matamu, Ehe. kwa everybody mwenye anasikiza. Yes. Hexagon wanajijua. Ehe. Kila mtu Queen Rose by the way. Ehe. Thanks for checking in. Nilimsikia kwa comment section. Ehe. Ni rapper kutoka Kisumu, noma sana. Namtafuta very soon. Noma sana. Kiwa round? By the way atakuja Kisii, so Kikuja akiwa round Kisii. nitamwambia kucheki. Anitafute. Kila mtu mwenye amekuwa akifanya hii kazi, director Bazo. Salute mazee, visuals zingine crazy mbaya sana. Osongo by the way sasa kuna directors wakali sana. Noma sana. So naweza sema timu yote yenye ilikuwa kwa kushoot my video, kurecord ngoma yangu. Thanks to this old man here. He's older than me, so he's old. Hajakuwa Mimi mzee. ni ancestor. Huyu ni ancestor. Wewe sikiza tu hivyo basi. Mato kugingira nyoi talia magatu. Kolende no kugingira. Anyway, twende kazi. Konya kubarikia abana bakabake. Ehe. I just say thank you. Yes. Kwa kila mtu mwenye amenisupport, mwenye anaendelea kushow love pia. Sound iko TikTok, wapige challenges na kila mtu mwenye amewatch, thank you very much. Keep supporting me. Is Medali kila mahali mpaka tufike huko juu. Sasa. Tufike huko juu nitakuwa nakuja kuwagotea pia. Safi. Maka Africana. Asante sana kwanza. Ehe. Nishukuru Getembe FM Ehe. kutuhost leo. Yes. Na wale wote ambao wanatusikiza, Ehe. thank you very much. Wale wanatusupport, thank you very much. Ni big up kwa my dad Kenneth Makori, big up sana. Amekuwa akinisumbua hapa na masimu. Alikuwa anasikiza. Kama alikuwa anasikiza. Ni shout out my wife Catherine. Ehe. Thank you very much kwa kunisupport. Ehe. Najua hii video tulifanya usiku. Ehe. Tulishuti mpaka karibia saa 8. So sio rahisi, unajua nyumbani utafukuzwa wewe. Kurudi nyumbani ni kesi. Utafukuzwa. Umekuwa wapi? Utafukuzwa. So thank you very much. Yes. My brother Walter Kerubo. My family, in fact, the whole family. Kerubo yuko. Thank you very much kwa kutusupport. Thank you very much for showing love. Getembe FM, Getembe FM family. Ehe. Thank you for your love Ehe. and continue supporting Kisii artists. Kazi moko na ingia. Thank you Si sasa hivi mnaanza kufanya kazi nzuri, kazi mnafanya ni nzuri. So zidi. Oh, unajua Yaani unasema kazi saa hii unaf kazi mnafanya kazi unafanya ni nzuri, si sasa hivi mnaanza kufanya kazi nzuri. Zidi kufanya kazi nzuri. Nashukuru. Na kile kwa buya. Mwacho mo tegereri, gwatigeri onde. Aya, nate tokwanege ntekemo. Yes. Eh, nateba nimbo togotera ndete ko gift a female artist. Umuswati hotera. Eh. Ni offer tu Ehe. akikuja Ehe. akiwa na sauti nzuri, Ehe. akiona kama anajituma, Ehe. nampa for free. Lakini ni ya heartbreak. Akwe mtu ako na Anaweza deliver, Kama ni ni kisu, ni- ni ni hatari sana. ni experience. Kisu sana. So kama amepitia hiyo kitu itakuwa hatari zaidi ya zaidi. Ah, isikuwe experience kama ni Unajua mtu unajua kuact. najua eh, kama akivaa hiyo emotion Eh. alafu na itoe Ehe. sawa, mimi sina shida, mimi sitaki kujua maisha yake ama nini, Ehe. hiyo maisha yake sawa hiyo, Right. lakini kama atashow kama anaweza deliver Ehe. for free, lakini kama hawezi deliver Awache. basi alipie.